Neki je kralj imao sina i jako ga je volio. Ali taj sin, kraljević, bio je stalno nezadovoljan. Dane je provodio na balkonu i buljio u daljinu. Što ti je, sine moj, zašto si nesretan, pitao je kralj. Ne znam, oče, ne znam ni sam. Ne znam što mi je, uzdisao je tužno kraljević. Kralj je svoga sina na razne načine pokušao razveseliti. Kazalište, plesovi, glazba, pjesme, ništa nije pomoglo. A s kraljevićeva lica iz dana u dan nestajala je ružičasta boja. I tu je kralj izdao proglas, pa sa svih strana dođoše najučeni ljudi, filozofi, liječnici, profesori. Pregledali su nesretnog kraljevića, porazgovarali s njime, a onda rekli kralju: veličanstvo, vašem sinu može pomoći samo jedna stvar. Pronađite sretnog čovjeka, uzmite mu košulju i neka tu košulju odjene vaš sin. Tada će ozdraviti. Istoga dana kralj pošalje glasnike po cijelom svijetu da traže sretnog čovjeka. Dovedeše mu nekog svećenika. Jesi li ti sretan? Upita kralj. Jesam, veličanstvo. Jesam. Dobro. A bi li htio postati mojim biskupom? Upita kralj. O, kamo sreće, veličanstvo. Gubi se, reče kralj. Tražim sretna čovjeka, a ne onoga koji bi htio da mu je još bolje. Ni sljedeći sretnik nije zadovoljio kralja. Bio je to neki kralj koji je živio u susjedstvu, za kojega se pričalo da ima lijepu ženu, mnogo lijepe djece i da je bogat. Da, ništa mi ne fali, rekao je kralj. Ali kad se sjetim da moram umrijeti i sve to ostaviti, obuzme me tjeskoba. I kad je kralj vidio da svim tim sretnicima nešto fali i da nikada neće pronaći sretnog čovjeka, snužni se duboko. I da bi se malko razveselio, pođe u lov. Usred polja začuje kako neko pjeva. Tko pjeva mora da je sretan, pomisli kralj, pa se sljedeći pjesmu nađe u vinogradu. Tu vidje mladića koji pjevajući okopava vinograd. Ti si, čini se, sretan. Hoćeš li da te povedem sa sobom? Oho, ne pada mi na pamet, veličanstvo, reče mladić. A zašto? Ja i ovako sam sretan, reče mladić. Učini mi uslugu, mladiću, vrlo rado, veličanstvo. Moj sin je u velikoj nevolji. Umrijeće od tuge. Samo ga ti možeš spasiti. Dat ću ti sve što želiš. Samo mi daj. I tu kralj zgrabi mladića i stade mu otkopčavati kaput. I najednom se snuždi. Sretan čovjek nije imao košulju. Ova lijepa talijanska priča koju sam vam ispričao ima veoma snažnu poruku. A poruku morate odgonetnuti sami. Laku noć. Voli vas, vaš Barba.
ćemo ponovno tvoju pećinu. Ko daje, taj propada. Ko prodaje, taj povećava svoje blago. Hranu od mene možete samo kupiti. Životinje su donosile žabi sve što su imale, a žaba je svakog dana povećavala cijene i nikome nije dala na veresiju. Ali lakomost se nikad ne može zasititi. Da bi došla do još većeg bogatstva, žaba je smislila strašnu prevaru. Svake noći je strugala utege za vagu da bi bili lakši. Životinje nisu primjećivale žabinu prevaru. Dovlačile su stvari i bile sve mršavije, a žaba se debljala i bogatila. Ali mač se ne može sakriti u vreći, pa tako ni zločin u tajnosti. Kad su posumnjale da ih žaba vara, jurnile su u njezinu pećinu. Žaba ima netočne utege, da provjerimo. Provjerile su i shvatile da žaba pola kile naplaćuje kao kilu. Zvijeri uhvatiše žabu i krenuše joj suditi. Naumile su da je zatvore u njezinu pećinu, ali tada se izgomile, začuje glas. Nećemo je zatvoriti u pećinu, neka žaba za pouku svim varalicama, svim koristoljubcima, svakom ko svoje bogatstvo hrani tuđom nesrećom, živi tako da je svi mogu vidjeti. Od njezinih utega iskovat ćemo željezni oklop s otvorom za glavu i noge i zaključat ćemo je u taj oklop za sva vremena. Tako su zvijeri i učinile. Od tada već tisućama godina varalica žaba vuče svoj teški oklop. Pomršavila je, naborala se, jedva pokreće svoje noge. A u oklopu liči na živi kamen. Jer tako su je ljudi iz Kazanstana i prozvali. Tazbaka. Kamen žaba, a mi je zovemo kornjačom. A postoje i obične žabe. Žabe zaplašene sudbinom svoje pradavne rođake, one se kriju u mulju, a tek kad padne mrak, izlaze u lov. Laku noć i voli vas vaš Barba.